Чӑваш наци радиовӗ 5 ҫулхи юбилейне уявланӑ чухне районсенче радио кунӗсене ирттернӗччӗ. Халӗ ҫак йӑлана малалла тӑсасшӑн. Хальхинче пирӗн ӗҫтешсем Ҫӗрпӳре пулчӗҫ. Радиора вӑй хуракансем паян 60 ытла кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри тӳрӗ эфирта тухать. Ҫавӑнпа та радио итлекенсем те чылай чухне кӑларӑм геройӗсем. Ҫакӑн пек тӗлпулусенче вӗсем хӑйсем юратнӑ журналистсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, радиопа тата та ҫывӑхланма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци радионе итлеҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн радио пӗртен-пӗр студи, вӑл пӗртен-пӗр радио, кунӗн-ҫӗрӗн чӑвашла калаҫакан радио. Ҫакӑн чухлӗ халӑх пуҫтарӑнни вӑл пире итленине, пире юратнине пӗлтерет. Ҫакӑ питӗ савӑнтарать, мӑнаҫлантарать темелле. Апла пулсассӑн пире итлеҫҫӗ, пире юратаҫҫӗ. Эпир те апла пулсассӑн ахаль ӗҫлеместпӗр. Радио уява пуҫтарӑннисене юрӑ-кӗвӗпе хавхалантарчӗ. Вӗсене валли чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем юрларӗҫ. Сӑмах май, вӗсене куллен радио эфирӗнче итлеме пулать. Эпӗ Шупашкар районӗнчен, Апаш ялӗнчен килтӗм ятарлӑ ҫак уява курма. Хампа пӗрле ман хӗрача килчӗ, ҫавӑн пекех кӗҫӗн мӑнук килчӗ. Вот. Но Чӑваш наци радио чӑнах та вӑл питӗ илемлӗ канал тесе каласшӑн чӑваш каналӗ. Вӑл кирлӗ. Пӗтӗм нумай итлесе нумай пӗлмелли, йӑла-йӗркесене нумай унта юрӑ пӳлӗм, юрӑсем питӗ нумай, тӗрлӗ ҫынсемпе паллашма питӗ кӑмӑллӑ, тӗрлӗ интереслӗ передачӑсем. Чӗлхе мар калаҫать, чӗре калаҫать текен девизпа пурӑнать наци радиовӗ. Тӗл пулусенчи калаҫу та чӗререн тухни палӑрчӗ. Ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем малашне те йышлӑ пулӗҫ. Тепӗр район вара пулать вӑл пирӗн тепӗр эрнере, августӑн 5-мӗшӗнче, Тӑвай, Тӑвайра. Унта та ҫакӑн пекех халӑх пухӑнасса эпир шанатпӑр. Тӑвай хыҫҫӑн вара эпир Патӑрьеле ҫитетпӗр. Патӑрьел хыҫҫӑн тата тепӗр районсенче ҫитсе куратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир халӑха ыйтасшӑн мӗн ӗнтӗ пире кӗтӗр, курма килӗр, эпир сире хаваслантарма хатӗр яланах. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.